Ri khou dovha hafhu vha ṱanganedza kha Red Eyes Pictures ane khou vha ṱanganedza na kha ḓuvha ḽa ṋamusi. Nṋe ndi pfhi Vhasana Ntombi ya Karivhombo. Ri ḓo ḓivha ri khou tshimbidzana ri tshi khou swika hune ra ḓi wana ri tshi khou guda zwinzhi nga maanḓa kha ḓuvha ḽa ṋamusi, zwine ha vhona uri zwi vha zwi khou kwama mabuḓo, u bvelela na zwezwo zwiṅwe zwine zwa nga tevhela nga murahu. Ndi hanefho hune vhunzhi ha vhathu vha swika hune tshiṅwe tshifhinga vha pfha nga ri zwithu zwavho a zwi tshimbili, kana vha nga vho tou imiwa phanḓa, kana vhathu vha khou tholana nga tshiḓivhano. Tshiṅwe tshifhinga muthu a songo thoma a lavhelesa uri buḓo ḽine nda khou ḽi dzhena khalo ndi ḽine ndi a ḽi konana, ndi a ḽi pfesesana, ndi a ḽi funa na. Tshiṅwe tshifhinga u nga vha u khou tou funa zwithu wa vha u sa zwikoni. Fhedziha kha ḓuvha ḽa ṋamusi ri ḓo guda zwinzhi, ri khou lavhelesa siani ḽa mabuḓo, ra lavhelesa na zwine zwa vha zwi khou kwama uri CV yavho yone i tea u swika hune ya ḓiwana i tshi khou tou vhonala nga nḓila-ḓe. Fhedziha vha nga dovha hafhu vha vha khou ḓiwana vha tshi khou ri dalela hanefhaḽa kha siaṱari ḽa Facebook, hanefhaḽa kha Red Eyes Pictures. Huṅwe vha nga ri wana na hanefhaḽa kha YouTube, hune vha nga dalela TV channel yashu, hune vha ḓiphina nga dzimbekanyamushumo dzine ra vha ri khou vha rikhodela dzone nga ḓuvha na ḓuvha, uri vha swike hune vha ḓiwana vha tshi khou tou fhaṱuwa. TikTok nahone ri khou livhuisa nga maanḓa thikedzo ine ra khou swika hune ra ḓiwana ri tshi khou i vhona, na hanefhaḽa kha Instagram vha ri dalela hanefhaḽa kha Red Eyes Pictures. Kha ḓuvha ḽa ṋamusi kha ino mbekanyamushumo a thi khou tshimbila ndi ndoṱhe, ndi khou tshimbila ndi na muyeni wanga fhanoni, kana muyeni washu ane a vhona uri ndi Khoḓani Hlatshwayo, hune kha ḓuvha ḽa ṋamusi ri ḓo guda zwinzhi nga maanḓa. Vho Hlatshwayo, ndi khou vha ṱanganedza kha Red Eyes Pictures. Ndo livhuwa vhasidzana. Ei, ndi uri hezwi ndi tshi pfha uri Vho Hlatshwayo ndi pfha ungari ndi muhulwane nga maanḓa. Ndi ri Khoḓani. Yeah, Khoḓani zwo luga. Alright, ndi khou livhuwesa nga maanḓa. Ri khou ḓi ri u aluse vhathu tshiṅwe tshifhinga u khou lavhelesa hune vho swikelela hone vhutshiloni, fhedziha a huna thaidzo. Khoḓani, ndi khou ni ṱanganedza kha Red Eyes Pictures, ndi khou livhuwesa nga maanḓa tshifhinga. Ndo livhuwa, ho livhuwesa nga maanḓa nṋe. Tshiṅwe na tshiṅwe tshine tsha vha tsha u funza vhathu nṋe ndi a tshi takalela, nga nṱhani ha uri hu na gebe khulwane nga maanḓa kha uri ri gudisane zwithu zwine zwa nga ri ita uri ri bvelele phanḓa. Ndi uri zwi vhonala uri zwine ra vhona zwone ndi uri mini, ri ya primary and then ra ya secondary and then u bva hafho ra ya ra guda, mara u bva hafho ri ya fhedzisela ro vha stranded. Mara zwino nṋe ndi hafho uri mini, thuse vhathu arali vha khou nyanga thuso uri then what. Alright. Kha ri thome ngo lavhelesa ṱhamusi vho tshiimiswa tshine vho no ri khamusi vha khou shuma nga khatsho, ngori ndo pfha uri vha mutumbuli watsho nga u tou ralo. Fhedziha ndi tshiimiswa ḓe, tshi vha tshi khou shumana na mini? Ri khou lavhelesa kha vhutshilo ha ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe. Yeah, so hu na tshiimiswa tshine nda vha khatsho na fhethu hune nda shuma hone nahone. So mara tshiimiswa tshine nda vha khatsho tshi pfhi Career and Corporate Hub. Ndi uri ndi hub ya information ine ya thusa vhathu uri vha bvelele vhutshiloni. Uri vha bvelele vhutshiloni zwi ri vhona khamusi vhane vha vha high school vha tshi ya kha grade 12 vha vha si khou ḓivha uri vha choose career dzifhio. So nṋe ri a vha thusa uri mini, sa izwi ri kha tshifhinga tsha artificial intelligence, tshifhinga tsha sustainability, tshifhinga tsha energy. So buḓo ḽine vha nga chooser kana u nanga ḽone zwo sedza zwenezwo ndi ḽifhio. So ri thoma hanefho u gudisa vhathu uri mini, vha songo u nanga mabuḓo ane vha tshi fhedza vha ḓo sala vha sina mushumo, vho dzula hayani. Ende ndi uri zwi a takadza musi u tshi fhedza grade 12 wa phasa zwavhuḓi, wa ṱuwa wa ya gai, wa ya university, u tshi fhedza wa graduate. Ndi uri u tonga tshifhinga tsho fhedzisela u tshi takala ndi musi wo graduate and then wa swika wa dzula bambiri ḽa ita mini, ḽa tiba mutiko hayani. So nṋe ri vha thusa nga zwezwo, and then u bva hafho ri a fhedza futhi ra thusana nga dzi CV. I think nga ḓuvha ndi nga ndi tshi thusa, ndi thusa vhathu vhanzhi nga CV nga ḓuvha. And CV ndi ine ya thusa vhathu uri vha ite mini, vha apply ngayo mushumo. Zwine nda vhona zwone kha CV, u ḓo pfha vhathu vha tshi khou complaina kana vha khou gungula uri South Africa ahuna mishumo, mara u tshi to sedza CV ya muthu u ya tsheka uri ndi yone ine ya khou ita uri mini vha si hayariwe. Wa pfha uri vhathu vha ḓivhana, ndi tshiḓivhano fhedzi, so a huna uri mini ni nga wana mushumo. Mara ene muṋe bambiri ḽawe ḽine u khou muthu o ṅwala zwithu zwine zwa ita uri mini a tholiwe, a zwi khou shumelana, a zwi khou ita uri zwi itee. And then u bva hafho na musi u tshi swika mushumoni ndi thaidzo na yeneyo, arali u sina vhathu vhane vha u U thusa kana u ita zwa mentorship, zwi a ita uri mini muthu a swike mushumoni a soko vhona o ita mini, o xela, a sa ḓivhi uri ene u thoma gai u ya gai. So ri a vha thusa nga zwezwo na musi arali vho xela, kana arali na musi vho fhedza vho ita degree vha vhona uri mini a ina mushumo, ri a vha thusa na uri mini vha nga choosa ifhio iṅwe degree. Yeah, so ndi Fhedzi afhanoni ri khou amba uri etshi tshiimiswa tshi hone hanefha Venḓa kana tshi hoṱhe? Tshi hoṱhe online? Online, tshi online. Nṋe ndi wanala East London, mara technology yo ita zwithu zwi vhe simple. Yes, cause ngauri ndi amba na vhathu vhanzhisa vha vhono bva Venḓa vhane vho dzhena yunivene, vhaṅwe vho ḓi dzhena zwikhuwani hanengei, mara na musi ri tshi ita miṱangano ri ita online, so technology yo ita uri zwithu zwi vhe easy. Alright, kule na tsini. Kha ri lavhelese siani ḽa u nanga buḓo. Tshiṅwe tshifhinga vhaṅwe vhathu vha tshi nanga buḓo vha khou ṱuṱuwedziwa ngori vhabebi vha khou funa zwifhio nga khavho. Tshiṅwe tshifhinga vhabebi vha pfha uri hezwi zwithu nṋe a thi ngo zwi swikelela, mara fhedziha ndi ḓo shumisa ṅwananga uri a swikelele afho hune ndo balelwa hone. Ra lavhelesa uri hu vha hu na vhukhakhi na ri tshi lavhelesa uri vhabebi vha swika hune vha ḓi wana vha khou ḓidzhenisa uri no inwi i litshani zwa vhu DJ, iya ni yo vha dokotela, litshani hezwi ni yo vha mini, vha songo sedza uri ṅwana u kona zwifhio. Ndi nga si tou ri hu vha hu na vhukhakhi, ngauri ndi hu vha hu na vhukhakhi ha vha hu si na vhukhakhi. Ri tshe vhana, maṅwe mabuḓo ane ra nanga one a vha a sa ḓo ri isa fhethu, ende vhabebi vha vha khou zwi sedza nga nḓila ya uri mini, ngori vhone vha na experience, ende riṋe ri sedza vhabebi vha vhona uri mini, a vhone a huna hune vho fhelela hone, vho dzula hayani, kana vhone vho ya I mean vhabebi vha vhathu vhanzhi vho ita vhudededzi, vhaṅwe vho ita vhunese, vhaṅwe vha pfhesesa uri mini, a vhone vha soko vha nese, so buḓo ḽine vha khou ri nṋe ndi choosa ḽone a si ḽine nda khou ṱoḓa ḽone. So sometimes vha vha khou amba ngori mini, vha na experience ende vha khou zwi vhona uri mini, vhathu vhanzhi vha gidimela u ita mini, kana vhathu vho ḓo pfha vhathu vha tshi ri mini, ni choose passion, ni choose passion, ni songo choosa profession. And u khou tou sedza South Africa, vhathu vhane vha vha kha industry ya vhu celebrity vha vha khou lila na vhone uri mini, a huna tshelede. Zwino arali u khou ṱoḓa u choosa zwithu zwine mubebi u khou zwi vhona uri mini, a zwi ngo ṱoḓa, a zwi nga ḓo isa fhethu khamusi, then ndi khwine u ita mini, u sumbedza mubebi uri mini, heyi career ine nda khou choosa yone uri i nnyise huṅwe, ndi hezwi zwine zwa ḓo nnyisisa zwone. Ngori mini, huya vhabebi na vhana vha sala vha khou lwa nga nṱhani ha uri mini, vhabebi vha vha khou sala khou pfhesesa uri izwinoni zwi ḓo itisa hani tshelede. Tshithu tshinzhi tshinzhi tshine vhabebi vha khou ṱoḓa u pfha zwone ndi tshelede, tshelede i ḓo dzhenisa hani. Mara arali u muthu une wa soko vhona uri mini, ndo vhona celebrity kana DJ ane avha Joburg u khou ita tshelede, mara iwe a u zwi koni u zwi ṱalutshedza kha mubebi uri mini, tshelede yone i ḓo ḓisa hani, then i vha i thaidzo. Mara I think arali mubebi a khou ṱuṱuwedza uri u choose ifhio, sometimes u tea u mu thetshelesa, ngori mini, vha vha khou ita mini, vha tshi khou amba ngauri vha na experience tsha hone. Ende na vhabebi na vhone vho vha tea u ṱuṱuwedza vhana uri mini, vha choose zwine vha ṱoḓa zwone, nga nṱhani ha uri mini, arali vha ṋangela buḓo ḽavho, buḓo heḽo vha nga ḓi u nga wana muthu ono vha depressed nga nṱhani ha uri mini, a si buḓo ḽine ḽa takalela hone, kana wana muthu a tshi khou feila nga nṱhani ha uri mini, a si buḓo ḽine ṅwana a takalela hone. So zwine nda nga zwi ṱuṱuwedza nga maanḓa ndi uri mini, vhabebi na vhana kha vha ambe, kha vha dzule fhasi vha ambe uri mini, ndi ngani mubebi a khou ri mini, heḽi buḓo ndi ḽa khwine, and then na ṅwana a amba uri mini, ndi ngani a tshi khou ri mini, buḓo ḽine a khou ṋanga ḽone ndi ḽa khwine. And then ndi a vhona uri mini, zwi nga ita uri hu vhe na mvelelo yavhuḓi kha uri mini, mubebi na vhana na ṅwana vha kone u amba. Ṱhamusi vho zwiṅwe ndi zwifhio zwine vha nga lavhelesa phanḓa musi muthu a tshi khou nanga buḓo? Hu na u funa tshithu, wa vha vhaṅwe vha tshi zwi vhona, vha zwi vhona uri hezwi a zwi to tshimbilelana naye. Nga kha vhaṅwe vhathu ṱhamusi vha khou sedza uri ano wa muneibani o ita o ri to fhedza u graduate, vha khou wana mushumo, ndi khwine ndi tevhele heḽo buḓo. Tshiṅwe tshifhinga ene muṋe a songo tou vha. In love na hezwo zwine ndi khou amba uri a sa tou vha na vhukoni, ndi to zwi vhea nga nḓila, a sa tou vha na vhukoni ho fhelelaho kana zwi tshi nga kona u sustainea u ya phanḓa, fhedzi ndi zwifhio zwine vha nga lavhelesa phanḓa musi vha tshi nanga mabuḓo? Ndi zwifhio zwine muthu a tea u ḓiṱola a kona u ḓivha uri ndi khou nanga buḓo ḽine a vhona uri ndi ḓo ḓiphina u ya ngo sa fheli? Yeah, nṋe nga maanḓesa ndi tshi sedza zwithu zwo nanga mabuḓo South Africa, unemployment rate is very high. I think ingabe khou dzula kha vho 40 something percent. So muthu u tea u tsheka uri mini, u bva muḓini wa hani, u bva muḓini une hezwi a tshi fhedza u ita tshikoloni, u dzhena tshikoloni, u tea u fhaṱa nnḓu hayani na, kana hezwi a tshi fhedza u dzhena kana hayani vha ḓo kona u mu dzhenisana, a nga kona u wana bazari na. Ndi uri hu tea u vha na factor dzo ḓalaho dzine muthu a tshi nanga buḓo u tea u vha o tsheka zwithu zwo fhambananaho, nga nṱhani ha uri mini, ni nga si ṱuṱuwedze muthu a ri a soko sedza uri mini, hezwi ndi zwine nda funesa zwone. Khamusi muthu u funesa human resources, mara a huna mishumo kha mini, kha human resources. A tsheka uri muneighbor wanga o ita mini, human resources, mara muneighbor o ita human resources maybe 10 years ago, hu tshe na mini, na vhathu vho ḓalaho. So ndi a ṱuṱuwedza vhathu nga maanḓa uri mini, vhathu vha dzhie hezwi vha tshi vhona vhathu vhane a vhathu tholiwa, vhone vho no graduate vhone ya university, kha vha tsheke uri mini, ndi vha buḓo ḽifhio, and then arali zwi tshi konadzea vha songo ite ḽia buḓo, mara a vha tsheke zwithu zwine arali vha khou pfha. Nṋe ndo ita mechanical engineering, and mechanical engineering thi ngo chooser ngori mina nda tshi to i funesa, ndi ngori ndo ya technical high school, mara kha heneyo mechanical engineering nṋe ndi a funesa vhathu, so hune nda vha hone ndi connected na mini, ndi manager vhathu hune nda shuma hone. Zwi amba zwori mini, u funa hanga ha vhathu zwi sumbedzea hanefho nga the way ine nda ita mini, nda manager vhathu. So zwithu zwinzhi zwine ra vha zwone ri nga zwi wana kha buḓo ḽine ra nga chooser ḽone, ḽine ra pfha uri mini, a si ḽine ra khou ṱoḓa ḽone, mara hoṱhe huṅwe na huṅwe u nga wana zwithu zwine wa zwi funa. Mara tshithu tshihulusa tshine nda nga ṱuṱuwedza vhathu ndi uri mini, kha vha tsheke uri mini, vhathu dzi career dzi sinaho mishumo ndi dzifhio, mabuḓo a sina mushumo ndi mafhio nga 2024 u swika 2030, ende ri kha tshifhinga tshifhio, ri kha tshifhinga tsha artificial intelligence. U ḓo wana muthu a tshi khou ṱuwa yo ita mini, a ita tshikoloni marketing, mara zwithu zwi digital, ha khou ita mini, digital marketing. So research i tea u itiwa nga maanḓa uri mini, muthu a choose zwithu zwine a nange zwithu zwine zwa ḓo mu isa phanḓa. U wana muthu a tshi khou nanga marketing, mara marketing hu na vhathu vhane vha vha dzi influencer ano maḓuvha, vha zwi ita vha songo ya tshikoloni. Iwe u ḓo ya wa dzhena tshikolo, wa u tshi fhedza u ḓo vha khou isa bammbiri ḽau gai, dzi khamphanini dzi influencer, mara dzi khou hayelwa nga khamphani uri mini, vha ite nthu, vha advertise khamphani dzavho. So u tea u tshekesa nga maanḓa. That's why nṋe ndi tshi ṱuṱuwedza nga maanḓa mentorship na u vha na nthu na kha dzangalelo ḽashu ri nayo mentorship. Ri mentora vhana u bva high school u swika vha tshi khou ita internship, ngori na internship ndi ya vhathu vhanzhi zwi a konḓa uri vha to kona u ita development plan yavho yo ri mini, hezwi vha khou shuma vha ḓo thoma gai, ende u guda vha ḓo thoma gai. So ri ya vha thusa uri mini, vha kone u ṅwala fhasi zwine vha ḓo guda zwone. Yeah, so research. Vha tea u researcha nga maanḓa phanḓa musi vha tshi nanga haya mabuḓo. No vhudzisa. Zwino hu na hafhaḽa hune dzi points dzi vha dzi sa khou tou swikelele, zwi sa khou swikelela zwine nda khou ṱoḓa zwone, muthu a soko uri ah, ma ndi soko dzhia hezwi ngauri dzi khou tenda, zwi a vhuyedza kana zwi a xedza vhanzhi vha fhedzisela vha si tsha ḓivha zwine vha ṱoḓa? I mean, zwi thoma nga uri muthu hezwi a tshi khou ita grade 11 u tea u vhala. Hu tshi pfi bugu ndi mungana, vhathu vha khou zwifha. Ende nṋe ndi zwi vhona nga hune nda vha hone, nga nṱhani ha uri mini, ri tshi dzhia vhana for internship vhane vha khou bva university, vha tea u vha vha na 65%, 70%. Hu tshi pfi bugu ndi mungana, muthu ndi tea u ita bugu mungana. Ende nṋe ndi dzulela u amba uri mini, nṋe ndi vhona uri ndo khakhelwa nga maanḓa hayani, nga nṱhani ha uri mini, vho vha vha tshi nkhompera nga maanḓa na mini, na nthu na ṅwana wa hashu, uri mini, nṋe thi ngo to thanya, thi ngo to ṱalifha, ho ṱalifhesa murathu wanga. Ende hezwiḽa zwithu zwo nyita uri mini, nṋe ndi sa to. dzhia bugu nga heiḽa nḓila ya vhukuma nga maanḓa, ngori mini ndo ḓi muhumbulo ndo soko humbula uri mini nṋe thi ngo to ṱalifhesa na musi nda vhala zwi nga si dzhene. Mara zwine nda nga to amba ndi uri mini, muthu arali a tshi ḓivha uri mini vhumatshelo hawe u khou ṱoḓa vhufhio, u tea u vhala nga maanḓa ngori zwi thoma hanefho. And then dzi points dzi sa swiki, unfortunately ndi zwithu zwine zwi vha out of control ya muthu. Mara hu na maṅwe mabuḓo ane na musi ya wa chooser wa ṋanga buḓo, ndi a ṱuṱuwedza uri muthu a wane mentor kha buḓo ḽine o ṋanga ḽone, nga nṱhani ha uri mini heiḽa mentor arali a khou shuma already u ḓo u thusa uri mini uri u wane connection na u dzhena gai dzi khamphanini as na zwezwo. So u ḓivha vhathu zwi a thusa nga maanḓa. Ndi ngazwo hezwi hu tshi pfhi hu na khamusi hu na zwithu zwo celebrate vhathu vha vhafumakadzi, if ndi 100 randa vhathu ndi khwine ndi tshi ya nda thenda, ngori mini a thi ḓivhi uri ndi ḓo ṱangana na muthu mufhio, ndi nga ṱangana na muthu ane a ḓo nthusa kha mini vhutshiloni hanga. Ndi sedza the way ine vhutshilo hanga hune ha vha ngaho ndi vhathu. Muthu ndi nga si tshile ni ndoṱhe, ende na musi ndi tshikoloni a ndi humbele thuso uri mini dzi points ndi vhe ndi khou ḓivha uri mini ndi khou fhaṱa uri point dzi vhe dzavhuḓi. So arali dzi points dzi si dzavhuḓi, ndi ṱuṱuwedza muthu uri arali a khou ṋanga career ine u khou i ṋanga nga nṱhani ha dzi points, then a ṱoḓe u ita mini u ḓivha vhathu, ende na u humela muthu ya humela a ita mini a ita points uri dzi vhe nṱha. Yeah. Alright, so huna hune tshiṅwe tshifhinga sa vhunga ri khou zwi vhona zwi khou itea, hu na vhathu vhanzhi vhane a vha tsha ṱuṱuwedzea kha zwa tshikolo. Vhaṅwe vha khou lavhelesa uri hu na vhathu vhanzhi vho graduataho vhane vhaṅwe vhavho a vhaho fhethu ṋamusi. Fhedzi vhathu vha sa khou tou pfesesa, tshiṅwe tshifhinga pfhi ndi uri mishumo a iho, fhedzi vhaṅwe vha khou ḓi tholiwa zwa ḓi tou tshimbila. Kha ri lavhelesa kha sia ḽa zwa CV, i a shela mulenzhe uri ṱhamusi vho muthu CV yawe a sokou pfha ngari i khou sokou sidelineiwa, ndi uri a i khou vhuya nda vhidziwa na kha interview nda ḓi tou baleliwa henengei, ngori muthu arali o posela u lavhelela uri ndi vhidziwe nda sa wana mushumo nda swika nda guda nyana uri vho kuvhudzisele na mini. Hu na zwine CV i ya swika hune ya ḓi wana i khou tinya uri muthu a vhidziwe ṱhamusi vho nga maanḓa. Nṋe CV ndi vhidza uri mini catalogo, catalogo ya shophoni. Ri tshi ḓivha uri shophoni hu na special, ri zwi ḓivha gai? Kha catalogo. Ende zwine zwa ri ita uri ri ye shophoni ndi uri mini ro vhona catalogo the way ye vha sumbedzisa ngayo uri mini zwithu zwo tshipa hani, ndi zwone zwine zwa ri ita uri mini ri ye shophoni. Mara iwe arali wa soko senda CV ine i ita uri muthu a ḓi vhudzise uri uyu ḓo kona mushumo, zwi amba zwori mini zwi ita uri vhathu vhane vha khou thola vha ya doubt. CV i tea u vheiwa nga nḓila ine arali nṋe ndi nṋe ane nda vha hiring manager, ndi tshi to i sedza for 10 seconds ndi tea u vha ndi khou ḓivha uri mini u muthu a nga ḓa a thusa hani, u muthu a nga ḓivha a nga fitha u vha part ya thimu na, uyu muthu a nga kona u ita mushumo na nga ḓewe ine ya vha ngayo. Ndi uri u ḓo wana vhathu vho ṅwala grammar i si yone kha CV, ende arali na muthu ni na vha na degree, why grammar i si yone na ni khou guda mini tshikoloni? And then u ḓo wana CV ya hone ndi uri na format ya hone i si standard. So arali vha to ya kha Google vha to googla uri mini CV template, i ḓo vha sumbedza uri standard tsha CV ndi tshifhio. Vha sedze CV yavho, vha sedze CV ine vha khou i vhona kha template ya kha internet uri zwi khou elanana, ngori hu na zwiṅwe zwithu zwine u tshi to zwi sedza just few minutes fhedzi, few seconds fhedzi wa zwi vhona ndi CV noni, wana CV tshi tonga ndi vhurifhi, and a huna muthu ane a khou ṱoḓa u dzula vhala vhurifhi arali hu CV. So na the way ine experience zwa ṅwala ngayo zwi tea u ṅwaliwa nga nḓila ine na musi ndi tshi khou u zwi vhala ndi sa shumi kha hoyu mushumo, ndi tshi shuma HR, ndi tea u zwi vhona uri mini uri hai hezwinoni zwi hoyunoni a nga kona mushumo, ngori zwithu zwine vhathu vhane vha tea u zwi humbula ndi uri mini CV i swikela gai kha HR kha khamphani nnzhi, and arali i tshi khou swikela kha HR mushumo si wa HR, zwi amba zwori mini HR i tea u tsheka advert heiḽa ya mushumo, and then ya tsheka CV uri mini zwi khou metshelana. Arali zwi sa metshelani vha ḓo sokou laṱa. Ndi ngazwo ndi tshi advisa vhathu uri mini uri vha songo vha na CV ya general, nga nṱhani ha uri mini mishumo ndi uri Language ine ya shuma, luambo lune lwa shumiswa lwone kha CV lu tea u vha u fana na luambo lune lwa khou shumiswa lwone kha job advert, kha advert heiḽa ya mushumo. So ndi ngazwo tshifhinga tshoṱhe vha tshi apply for mushumo vha tea u ya vha tshentsha CV yavho uri mini i matche, i fane na zwine zwa vha kha job advert. Arali kha skill vha ri vha khou nyaga zwithu zwa leadership, vha tea u ya vha ṅwala kha skill uri mini vha na skill tsha mini tsha leadership. Ngori u ḓo wana muthu ndi uri nthu job advert i ya specify uri u khou ṱoḓiwa mini, mara riṋe ndi riṋe vhathu riṋe hai ri soko dzhia ḽeneḽo bammbiri ḽiṅwe na ḽiṅwe ra ita mini, ro photocopy dzinzhi, ro photocopy dzinzhi. A vha litshe zwa photocopy, vha tshi to vhona mushumo a vha ye internet cafe, arali vha si na computer vha zame u matcha zwine zwa vha kha CV na hafhaḽani, mara vha songo to matcha exactly the same nga nṱhani uri mini u tea u sumbedza uri mini ndi zwithu zwine wo zwi ita, mara u to vhori hu na zwiṅwe zwine wa tea u zwi tailora kha CV zwa vha zwi khou ita mini, zwa vha zwi khou matcha na zwine zwa vha kha mushumo. Ende zwiṅwe zwithu zwine nda zwi ṱuṱuwedza uri vhathu vha songo vhea ndi tshinepe. Nṋe ndo rali ndi shuma kha engineering, arali ndi khou apply mushumo wa engineering muthu a tshi to vhona tshinepe tshanga u khou tou ri hai hoyu a nga si fithe na luthihi nga nṱhani ha uri mini a the way ine nda vhonala ngayo. So muthu u tea u understanda uri CV i khou ya kha nnyi. Ndi uri hezwo ndi zwa ndeme nga maanḓa. Hone ezwi zwa zwinepe ngori zwi khou tou ḓa zwino. Zwi khou tou ḓa zwino. Wa ḓivhudzisa uri like muthu u vha khou lavhelela mini, ri khou ṱhamusi kha tshinepe uri no kani mbonalo yanga i nga ita uri ṱhamusi tshiṅwe tshifhinga arali vha tshi khou ya kha receptionist, mushumo vho receptionist kha vha vhea tshinepe ngori mini khamusi like mara hu na miṅwe mishumo ine namusi u ḓo pfa ndi uri vhathu vha ya vha bias nga maanḓa nga nṱhani ha the way ine muthu a vha ngayo. Arali ndi khou hayara khamusi vhathu vhanzhi vha tshisadzi vha dzhelasana nga maanḓa, ndi ri ndi khou hayara haḓa CV ya musadzi o naka badi, ndi khou tou ri hai hafha khamphanini lu tea u vha nṋe ḽiluvha, a thi khou nyaga ḽiṅwe ḽiluvha ḽi ḓe ḽi take over. So that's why before like mafhungo ane avha kha CV a tea u ambela muthu hai tshinepe, ngori tshinepe tshi amba zwithu zwinzhi. Arali ndi khou tou u meeta u ṱangana na muthu lwa u thoma, hupfi nga tshikhuwa first impression counts. So now CV heiḽa ndi khou ṱanganedzwa mini nga tshinepe. Arali vho smile vho bvisesa maṋo, ndi uri ndi a tori unoni u ya phapha, ha nga ḓo ita hafhanoni, ha nga ḓo kona mushumo. So ndi ngazwo ndi tshi tou ri hai a vha tori vha lindele interview uri mini vha kone u vhudzisiwa upfhi ndi vhone vhonnyi, kana vhathu vha vhone kha interview nga nṱhani ha uri mini hezwi zwa CV zwa tshinepe arali hu songo pfhi zwi khou ṱoḓea vha songo vhea. Ndi ngazwo ndi tshi ṱuṱuwedza vhathu uri mini a vha pfesese uri mini target market kana vhathu vha ine CV ine ya khou ya khavho ndi vho nnyi, ndi vho nnyi. Ende na musi ri tshi khou ḓi amba nga CV vhathu vha tea u tsheka uri zwithu zwiṱepe zwine zwa vha kha CV ndi zwifhio. Ndi uri arali ni musidzana ni na vha kha engineering, hu na ndi uri vha khou ṱoḓa vhasidzana vhanzhi, zwi amba zwori mini u tea u ita u make sure uri CV yawe yo ṅwalwa upfhi mini female, like kha gender u tea u make sure uri na gender ngori mini hu na demand ya gender. And then havha na location kha CV, fhethu hune muthu a bva hone. Zwi hezwiḽa zwi important nga maanḓa nga nṱhani uri mini u nga wana muthu a khou apply for mushumo une wa vha Cape Town a Venḓa, khamphani ine ya khou ṱoḓa vhathu vha nga vha vha khou tsheka uri mini eish hono ndi ḓo tea u thoma nda muṋamedza flight uri a ḓe Cape Town, so ndi tshelede. Ende na nthu na zwa mulayo government vha ṱuṱuwedza uri mini vhathu vhane vha hayariwa vha vha within radius, a specific radius ya ine khamphani ya vha yone nga nṱhani uri mini mishumo i khou konḓa. So arali mishumo i khou konḓa, why vhone vha tshi khou ṱuwa vha yo hayara muthu wa kule kule hu na vhathu vhane vha ita mini vhane vha vha tsini. So na address ine vhathu vha vhea yone vha tea u tsheka nga maanḓa ngori sometimes zwori CV i sa nangiwe ndi address na yone. Yeah. Kha ri lavhelese that part ya uri vhaṅwe vhathu vha pfha uri ndi tholiwe i tea u vha ina zwithu zwinzhi ya sumbedzisa uri ei ho muthu ndi muaga u a shuma, nda sokou vhea zwinzhi ndi si shume gai gai, ndi si khure, ndi si ite mini. I nḓila ya uri vha tea u zwi vhona uri no Vhasana ndi muhaga, ndi muthu ane u a shuma nga maanḓa, ri khou lavhelesa kushumele kwa zwi a disa, zwi a swika hune zwa ḓi wana zwi khou ita uri ṱhamusi vho muthu vhatholi vha pfhe vha tshi nga hei havha vhanga vha pfuluwa badi khezwi ina Zwo pfuluwa a zwi a dina ezwo. Ndi khou humbula ndi tshi khou ya kha iṅwe interview, mara kha nṋe vho pfuluwa position kha mini, kha he nda vha ndi hone ndi department nthihi, mara ndo pfuluwa position, ndi khou aluwa. And then nda ri okay, interview ya ṋamusi ndi khou tou ya nda presenta, nda ita presentation, and then ndi tshi khou vha sumbedza uri mini, ndo ita heyi position, nda ya kha heyi position, nda ya kha heyi position, vha ri ini ni tonga ni ya pfuluwa musi ni tonga a ni dzuli. And then ndi hezwo zwine nda kona u ṱalutshedza uri mini, hai, ndi khou pfuluwa nga nṱhani ha uri mini, ndi khou aluwa position. And then ndi hezwo zwe vha kona u ita mini, oh, ndi ri khou zwi vhona. So ya u pfuluwa zwi amba zwithu zwinzhisa nga maanḓa, zwi ita uri na riṋe rine ra vha ri khou thola ri pfhe ri khou u shavha u ita mini, u hayara muthu, ngori mini, ri pfha uri ho muthu u ḓo thoma a ṱuwa, and then zwi amba zwori mini, ri tea u haya u ṱoḓa muthu futhi. Ende na musi muthu o ṅwala kha CV yawe arali a tshi pfuluwa, zwi amba zwori mini, u tea u vha o ṅwala reason ya uri u khou pfuluwa nga mini. So hafhaḽani vhathu vha ṅwala uri mini, reason for leaving. And hezwo zwo ṅwala uri mini, reason for leaving, zwi tea u vha hu vhathu vhane vha pfuluwa. Arali u sa pfulupfuluwi, u khou nyanga greener pastures kana mushumo wa khwine, u songo ṅwala uri reason for leaving, ndi khwine u sokou zwi sia zwo ralo ya. Mara zwa pfuluwa ya, ende ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine na musi u tshi khou shuma u ṱangana na zwithu zwinzhi nga maanḓa. Ende mushumoni u ḓo pfha vhathu vha tshi ri hey, khamphani ndi uri a i yavhuḓi nga maanḓa, mara khamphani dzi vha dzi dzavhuḓi hu tshi tou vha na vhathu. Ende iwe u muthu wo raloi, nga nḓila ine wa fara ngayo mafhungo arali o itea, u farisa hani, u mbo ḓi resigner. Ngori arali wa soko uri mini, a ndi khou ṱuwa, zwi amba zwori mini, u tea u sedza uri zwi ḓo affecta mini, zwi ḓo u affecta CV yau na ene muṋe. So ri tea u vha ri na tshinepe tshihulwane musi ri tshi khou ita zwa mini, zwa ri khou builder career yashu, ngori a si uri muthu u ḓo soko vha na kubilwana a ṱuwa. Ri tea u tsheka uri mini, mafhungo ndi ḓo a tandulisa hani, and then zwine nda khou ṱoḓa zwone career yanga ndi zwifhio, and then ndi kone u ita mini, ndi kone u vhona uri mini, okay, ndi nga ṱuwa maybe after 3 years, ndi nga si ṱuwa after 3 months, 6 months, nda vha ndi khou tsheka mishumo all the time. Zwi amba zwori mini, na musi u tshi khou interview muthu wa zwi vhona, kana muthu a khou vhona CV o tori ha hoyu ndi thaidzo, zwi amba zwori u tshimbila a tshi khosa, a tshi ita mini, a tshi khosa thaidzo huṅwe na huṅwe. Vha khou sokou pfuluwa. Hu na vhathu vhane vha ya zwifhelela fhaḽa kha CV nga maanḓa, ri khou lavhelesa na reference, ra lavhelesa ṱhamusi vhathu vhane vha nga kwamiwa. Ha ḓivha na mishumo ine vhathu vha zwifhelela khayo, ṱhamusi vho no vha na gap ye ha swika hune nda vha ndi khou sokou zwifha uri nda ndi khou shuma gai gai, ndi khou ita mini, ndi tshi ḓa nazwo namba founu ndi ḓo vha ndi khou vhea dza mashaka. Ende vhathu vhanzhi maḓuvha ano a vha tsha tou shumisesa vhathu vhane vho shuma khavho, vha ri hei u nga ḓa u si ambiwe zwavhuḓi. Fhedzi ri nga kanda kha heḽo, ri khou lavhelesa uri zwi na u sia muthu a si tsha swikelela zwithu nga nḓila yone na zwi khou bva kha mazwifhi ane ṱhamusi vho ri a swika hune ra ḓi wana ri khou a shumisa kha CV. Arali vho zwifha CV vha tshi yo ita interview, vha nga phasa, vha nga ita mini, vha nga kona u fhira tshipiḓa tsha uri vha shortlistiwe vha ya kha interview. Vha tshi ya kha interview ri a kona u zwi vhona uri vha khou zwifha arali zwe vha ṅwala hafhanoni zwi si zwone, nga nṱhani ha uri mini, the way ine ra vhudzisa ngayo vhathu kha interview, ri vha ri khou vhudzisa experience tshine vho ṅwala hafhaḽani uri vha natsho. Arali vho ṅwala uri vhone vha kone u lugisa goloi, ha ri ṱoḓa uri vha kone, muthu ono lugisa goloi u tea u lugisisa hani and u ṱoḓa mini na mini. So ri ḓo vhudzisa mbudziso nga nḓila ine ya ḓo kona u vha fasha uri mini, uri vhone vha khou zwifha. Ende na musi muthu a khou fhindula ri a kona u zwi vhona uri ha hunoni u khou zwifha. Ndi uri ndi khou humbula ri khou interviewa muṅwe mutukana, muṅwe munna, and then zwithu zwe a vha khou amba zwone ri tshi mbudzisa soko ri ya ndo ya nda zwi tsheka kha Google, and then ndi uri ndi zwa zwine vhathu vha tshiya tshikoloni, zwithu zwine vha zwinzhi zwine vha ita zwone tshikoloni, vha tshi swika mushumoni a vha nga ḓo zwi shumisa. Tshikoloni zwi tea zwi thusa u ita mini, u ṱuṱula muhumbulo, and then ri tea u ita mini, u guda. Like systems dzine dza shumiswa zwone, for an example, kha company dzo fhambananaho. Arali vhone vha ri ndo google uri system i shumiswa hani, wo googlisa hani, mara ndi secret, ndi tshiphiri tsha khamphanini, so zwi a kona u vhonala nga maanḓa. Ndi ngazwo hezwi muthu a tshi ya kha interview u tea u prepare na u prepare nga maanḓa. U tea u ḓi ndi uri the way ine a ḓi lugisela ngayo, i tea u ḓi lugisela o tsheka uri mini zwine zwa khou ṱoḓiwa kha mushumo ndi zwifhio kha heiḽani nthu job advert ya hone, and then zwi ita uri mini muthu a vhe a ready, at least na musi o zwifhanya naye, at least u a kona u imela tshiṱori tshawe. Ngori ya zwiṅwe zwine zwa vha ra vha ro ṅwala, ri vha ro ṅwala zwi si zwone, mara vha songo ita uri vha ite mini, vha kone u wanulusiwa uri vha khou zwifha. Yeah. And arali vha khou founela vha fha dzi phone number dza mashaka, na zwone vho mashaka vha ḓo vhudziswa upfhi mini, u muthu a khou ita mini mushumoni. Mashaka vha ḓo ri mini? Vha ḓo kona u amba uri muthu a khou ita mini mushumoni. Khamusi wo fha mashaka ane ha ḓivhi na zwa uri khamphani ya Red Dice hu itiwa mini, u ḓo ri mini? U ḓo ri mini? So ndi ngazwo ndi tshi ṱuṱuwedza vhathu uri arali vho ṅwala muthu kha reference, vha tshi khou shavha u ṅwala manedzhara, a vha ṅwale muthu ane vha shuma nae, and then vha mufhe CV yavho. Arali vha tshi khou zwi ḓivha uri mini u ḓo founeliwa, uri vha kone u ita mini, vha kone u hezwi vha tshi vhudzisa mbudziso, a vha khou amba zwithu zwine a khou zwi vhona kha CV. Yeah. Ndi fhungo ḽa ndeme nga ndi fhungo ḽa ndeme nga maanḓesa. Fhedzi musi muthu zwezwo o nanga buḓo no yo lugisela CV, vhaṅwe vhathu vha na uri ṱhamusi vho ndi soko posa zwitshakatshaka zwine a vhona uri zwiṅwe a zwi khou metsha no mushumo. Ndi khou lavhelesa uri tshenzhemo tshine nda vha natsho, u fana na musi ṱhaṅwe ndi tshi khou apuḽayela Red Dice Pictures, ndi nga si hu na need ya uri ndi vhe ndi khou amba uri ha ndi si rengise masimba, ndi si ite mini. Ndi uri experience tshine wa vha natsho na qualification une wa vha natsho kha CV, u tea u ita uri mini zwi vhe zwi khou u fana, hayi u fana as in hu vhe hu na vhukonani khazwo. Ngori u ḓo wana muthu o ita, khamusi o ya ita mechanical engineering, a ṱuwa a ya shuma KFC ngori mini a khou balelwa u wana mushumo, and then a vha a khou apply mushumo wa mechanical engineering na mini nga experience tshine u natsho kha mini, kha KFC. So zwi amba zwori mini u ḓo balelwa u wana mushumo nga nṱhani ha uri mini, arali a khou wana mushumo wa junior zwi nga konḓa nga nṱhani ha uri mini a huna vhukonani kha mini, kha experience tshine a vha khatsho na qualification. And then u bva hafho, arali u tshi khou u ita entry level jobs, khamusi muthu u khou ita internship and then a wana uri o rengisa masimba na mini, ndi a zwi ṱuṱuwedza uri mini muthu a zwi vhee, ngauri mini zwi sumbedza uri hoyu muthu o guda tshikili khamusi tsha u amba, o guda tshikili tsha u negotiator. So hu na zwikili zwinzhi zwine u nga zwi guda kha mishumo ine khamusi a i ngo yelana na bammbiri ḽine wa vha khalo, mara u tea u zwi itesa nga maanḓa mathomoni a mini, a mushumo, hayi uri wo no vha na experience tsho lapfhaho. Sa nṋe ndo rali, nṋe ndi tshi kha ḓi ndi tshe tshikoloni, ndo ya nda tshi ita mishumo yo promota. So iṅwe ya dzi goloi dzine ndo dzi promotaho yo vha i Hyundai, ende nda ndi khou zwi ita nga mini, nga musi zwikolo zwo vala, nṋe ndi ḓo ṱuwa nda ita mini, ndo ita zwezwo zwo promota. So hezwiḽa zwithu zwo nthusa uri mini musi ndi tshi apply for internship yanga ya mechanical engineering, vho ntsedza sa muthu ane uri mini, uri hononi ha bvafhi, ha ngo to focusa fhedzi kha u ita mini, kha u guda. So musi zwikolo zwo vala o ita mini, o ya a vha a khou shuma na ene. Zwi amba zwori mini, maybe kha riṋe a tshi shuma u ḓo vha na, she's a self starter, like wa kona u thoma zwithu ene muṋe, ha lindeli uri mini, e itani hezwi, e itani hezwi. So zwi a thusa kha zwezwo. Mara zwino ngori ndi na experience tshihulwane no ṅwala thi zwithu tsha zwi ṅwala, ngori mini experience tshine nda vha na khatsho tshi yelana na mini, na bammbiri ḽanga, mara experience hetshiḽani tsha u promota ndi tshe muṱuku a tshi yelani na bammbiri ḽanga, so therefore a zwiho necessary. Ndi ngazwo na musi vhathu vha tshi sokou ya u ita zwi certificate zwine khamusi muthu a khou wana mushumo a sokou ita zwi certificate uri a ite mini, ndi uri tonga u khou u improve qualification yawe, sometimes a zwi shumi. So nṋe ndo ita foundation ya project management, no i shumisa tsha i shumisa, mara ndo vha ndo badela wo 11,000 u ita iyo course eyo, and u ḓo wana muthu a khou fhedza mini tshelede kha zwithu zwine. At some point ha nga ḓo zwi shumisa ende ha nga ḓo zwi vhea kha CV ngori mini, a zwo necessary. Yeah, ndi ngazwo uri muthu a vhe na mentorship zwi very very important, zwi ndi zwa ndeme nga maanḓa, nga nṱhani ha uri mini, arali vha tshi khou guda kha vhathu vhane ndi kale vha khou shuma, vha ya kona u vha eletshedza zwavhuḓi. Mara riṋe ri ṱoḓa uri mini, a nṋe ndi ḓo zwi kona ndi ndoṱhe. No, vha nga si zwi kone vha vhoṱhe. Ende arali vha na muthu ane a khou vha ṱuṱuwedza kana ane a khou vha thusa, zwithu zwine zwi nga vha dzhiela 10 years zwi nga vha dzhiela ṅwaha muthihi fhedzi. So a riho island lini, ri tea u shuma na vhathu. Yeah. Kha ri lavhelesa ḽine ḽa vha ḽi khou kwama ṱhamusi vho ri tshi khou ya kha heḽi la mabuḓo. Ndi khou vhona nga ri tshi khou lavhelesa ḽifhasi ḽino ḽine ra khou tshila khalo, ho no ḓalesa nga maanḓa zwithu zwi ngaho sa dzi robotic na mini na zwoṱhe. Ndi hanefho hune tshiṅwe tshifhinga wa wana zwo miṅwe mishumo yo fhungudzea, ri khou lavhelesa kha ḽine uri mishumo a u tshena. U tshi dzhena banngani wa ḓipfha u khou amba mutshini, u tshi dzhena ngafhi wa wana u khou amba mutshini. Ri nga ḓi maanḓafhadza hani uri ri bve kha ṱhahelelo ya mishumo, ri songo tsha to sedza ṱhamusi vho uri ri to tholiwa, ngori hei dzi nga dzi khou vhuya nga maanḓa, mitshini hone ine ya khou sokou kulumaga nnḓu tshiṅwe na tshiṅwe na tshiṅwe. Ri khou tou itisa hani afho? Yo, ende heḽo ndi mbudziso yavhuḓi nga maanḓa hezwo, nga nṱhani ha uri zwiṅwe zwithu zwine nda sa vhuye nda humbula uri zwi nga itiwa ndi zwa maṱo. Ndo uri ndi tshi ya ndi khou ita u dzhia mangilasi ya maṱo, and then ha itiwa nga mutshini ya sokou dzhia tshinepe, and then tsho bvisa results dza maṱo a u tshena zwiḽa zwo uri can you see, like ni a kona u vhona kule na mini. So zwi amba zwori mini, mishumo i khou ṱuwa. Ndi ngazwo uri muthu a tshi choosa, a tshi nanga buḓo, u tea u vha khou nanga uri mini, mishumo ine ya khou ṱuwa ndi ifhio. Zwezwo zwithu zwine zwa khou itea, ri tea u humbula uri mini, zwi vha zwi khou itiwa nga vhathu. So arali mishumo ine khamusi yo shuma mavhengeleni, uri u tshi khamusi u tshi yo u renga zwiḽiwa iwe muṋe u to ḓi itela, heyi mitshini ya itiwa i tea u lugiswa nga vhathu, i itiwa nga vhathu. Ndi ngazwo ri tea u sedza uri mini, ndi tshifhio tshine nṋe ndi nga ita tshone tshine tsha ita mini, tsha sapota hezwiḽa zwine zwo vheiwaho. And I'm sure vhathu vhanzhi vha ḓo vhudzisa uri mini, mara maraga dzi nga si ite. Ndi ngazwo arali, I mean, zwithu zwo no nga u tshiya dzi technique mini, uri vhathu vha gude vha dzi khoḽedzhini, FET college, zwezwo zwo guda zwithu zwa zwanḓa, na zwone zwo ita mini, zwo zwi aligned na zwithu zwine zwa khou itea zwa nthu zwa robotic. Ngori mini, u ḓo gudiswa u lugisa dzi robot arali dzo tshinyala, u ḓo lugisa u gudisa mitshini arali zwo tshinyala, arali hu si na connection kha dzi internet na mini na mini, u ḓo gudiswa u ita zwone. So vhathu vha songo to sedzesa nga maanḓa uri vha ye tshikoloni ita zwithu zwine zwa vha easy, ngori mini, tshinepe tshihulwane tshi tea u sedza uri mini, ezwo zwine nda khou zwi ita ṋamusi zwi ḓo mpha mushumo the following, like maybe in 5 years time. Yeah, so ri tea u tsheka uri mini, tshithu tshine tsha khou itiwa tshi tea u sapotiwa nga mini. Ri tea u tsheka uri mini, gepe i gai hanefho, ndi hone hune ra nga tea u kona u ita mini, u guda buḓo ḽa hone. Ende zwezwo ndo ita example nga HR. Now kha mafhungo a dzi CV, hu na dzi application tracking systems, dzi artificial intelligence, dzedzo systems dza hone dzine hezwi arali u khou ita zwa mushumo, u khou applya mushumo, CV yawe yau iya kha dzenedzo dzi dzi artificial intelligence system dza hone, dza ita mini, dza vhala CV and then ya rejecta ya kana ya ita mini, wa nangiwa. So zwi amba zwori mini, vhathu hangei vha HR vha khou tsheka ḓuvha na ḓuvha a vha tsha ṱoḓea. So now arali vha sa khou ṱoḓea, iwe u tea u ita mini? U tea u continue wa ita HR kana u tea u ita buḓo ḽo fhambanaho. Ende a huna uri muthu ndi muhulwane arali ri khou amba nga tshikolo. So ri tea u tsheka uri mini, uri ndi zwifhio zwine zwa nga ita uri ndi vhe zwi relevant ṋamusi, ende zwi nga ngwanisa mushumo. Yeah. Kha ṱhamusi vho zwino ri tshi khou ya u yo i pendela, kha ri lavhelese nga maanḓa vhana vhane vha kha ḓi vha primary u ya secondary, vha tshi khou nanga mabuḓo, ri khou lavhelesa vho 2030, vho 2030 mini u ya kha 2040. Ndi hune ri tshi khou tou shumisa ḽiṱo ḽa phanḓa uri vha ḓo vha vha tshi kha ḓi tou tholiwa kana ri tshi khou lavhelesa u nanga u ya phanḓa na muthu ane ṱhamusi a nga vha khou ya tertiary next year, ndi zwifhio zwiṅwe zwine a nga vha khou zwi prepare, ngauri arali u khou pfhi u ḓo ḓa goloi ine i tou tshimbila i sa khou vhuya ya reiliwa, mabasi a ḓo ḓa, ri khou sala ri tshi nga ri ya vha na nḓaḓo. Vhaṅwe vha ri hu na mutshini une u tou firifa, vha tou wana u tou firifa wo firifa wo firifa tshiṅwe na tshiṅwe, mara fhedzi u lugisela u ya phanḓa musi vha tshi khou nanga u ya phanḓa, ndi zwifhio zwine vha tea u zwi ṱhangela? Ndi uri nga maanḓa uri vhathu vha ofhe metse, ngori metse ndi wone une wa ṱoḓea nga maanḓa kha zwithu zwinzhi. Zwi tea u thoma hayani nga mubebi, u ṱuṱuwedza ṅwana uri mini, ṅwana o ṱalifha, ṅwana u ḓo kona, ngori mini, vhana vha ano maḓuvha a vha ṱoḓi u ita metse na luthihi, ende zwi sala zwi khou ita mini, zwi khou vha khakhisa kha uri mini vha kone u nanga mabuḓo ane a khou ṱoḓea one zwino. Ende zwi amba zwori mini, arali ri khou sedza vhana vha re primary, and then vha khou sedza uri mini, tshiṅwe na tshiṅwe ano maḓuvha ndi mini, ndi artificial intelligence, so nṋe mushumo wanga u ḓo vha wa mini, ndi uri mini, ndi u sedza zwezwo uri mini, okay, tshine tsha ṱoḓa u itiwa, I mean artificial intelligence yo itiwa nga muthu, so ndi mini zwine zwa ḓovha zwi khou ṱoḓea u sapota yeneyo artificial intelligence, then vha tea u choosa mabuḓo vho sedza zwone. Zwi amba zwori mini, zwi thoma kha u nanga subjects gai hangeini murahu. Zwi ḓi tonga muthu, vhathu vhane vha vha vho choosa vho nanga mabuḓo a agriculture, and vha tshi nanga mabuḓo a agriculture vha fhedza vha khou ṱoḓa mishumo, ende zwa vha zwi khou konḓa. Nṋe ndi ṱuṱuwedza vhathu uri mini, arali ha hu na bulasi, at least a u nange agriculture uri mini u nambe u ise phanḓa na mini, na bindu ḽa hayani ḽa agriculture, kana upfhi mini, tsimu. So zwi thoma kha vhabebi kho ṱuṱuwedza vhana uri mini, vhana vha ya kona, ngori mini, arali vhabebi vha sa vha ṱuṱuwedza vhana, then zwi affecta the way ine vhana vha ita mini, vha nanga ngadzo subject, zwine zwi ḓo affecta musi vha tshi yo choosa dzi career. Ende vhathu arali tsho sedza fhedzi South Africa, zwithu asi zwa South Africa fhedzi, nṋe ndo rali ndi khou ṱuwa South Africa, tsha ḓo ndi khou shumela kha iṅwe kha iṅwe country. So ndi ngazwo ndi tshi ṱuṱuwedza vhathu uri mini, vha tshi nanga career kana vha tshi nanga buḓo, vha songo sedza buḓo ḽine vha ḓo vha shumisela gai hafhanoni fhedzi, vha tea u tsheka uri mini, buḓo ḽine vha khou ḽi nanga vha ḓo kona u shuma mashango ḓavhana, ngori mini, zwa South Africa ya zwi khou konḓa, ende arali zwi khou konḓa then mashango ḓavha ndi zwifhio zwine vha nga kona u zwi shumisa, vha songo tea u ita maybe zwithu zwa extra. And then futhi ri khou ṱoḓa vhathu vhanzhi South Africa vhane vha ḓoḓa na dzi ideas uri mini vha ite mishumo na vhone. So a si u tou ri mini vhathu vhoṱhe vha shavhe, mara arali vhathu vho ita business administration na vhone kana business management, a vha ite dzi business mabindu ane o fhambananaho. Zwithu ndi zwinzhisa zwine ri nga ḓi tou fhaṱa, ende zwithu zwine zwa ri balelesa nga maanḓa riṋe vhathu vhatswu ndi uri arali nda vhona muneiba wanga a tshi khou rengisa makwanḓa, na nṋe ndi ya nda ita makwanḓa. Mara hai uri ndi vhone uri mini, okay, hoyo u khou rengisa makwanḓa, a tshi khou rengisa makwanḓa u ḓo ṱoḓa mini, chili sauce. So nṋe ndi tea u ita mini, u rengisa chili sauce uri mini ndi supply mini muneiba. So vhathu a ri check uri mini, uri gepe i gai kana tshikhala tshi gai, and then ndi ite mini, ndi kone u sapota uri mini bindu ḽashu ḽi aluwe. Mara ndi ṱoḓa u ita exactly the same zwine zwa khou itwa nga muneiba wanga, zwine zwi fhedzisela zwi khou ri sia ri sa yi fhethu, and then mabindu oṱhe a ita mini, a fhedzisela a khou wa. Zwo vha zwavhuḓi nga maanḓesesa u vha navho kha ḓuvha ḽa ṋamusi, fhedziha ri sathu fhambana, ri khou lavhelesa fhanoni kha zwileludzi zwine a vhona uri zwi nga vha zwa vhudavhidzani, zwi nga vha zwileludzi zwine vhathu vha kona u swika hune vha ḓi wana vha tshi khou yo ṱola uri siani ḽa mabuḓo ndi nga ita mini mini, siani ḽa CV ndi nga i lugisela nga nḓila ḓe. Ndi afhio maṅwe ane khamusi vho vha muṅwe muṱaleli ane o ṱalela anga vha khou nyaga u lugisela CV anga yo ṱola a vhona uri zwi khou itisa hani, vhane vha khou nyaga u nanga mabuḓo anga yo ṱola a ḓi tou wana muṱuṱuwedzi hanefho, a wana a khou ṱuṱuwedzea uri hei ṱhamusi hezwi zwiṅwe ndi khou zwi funa ngori ndo vhona muṅwe muthu, kha ni sedze nṋe muṋe. So nṋe ndi a thusa vhathu nga u tsheka dzi CV dzavho uri dzo dzula nga ngona nina, nga ngona ya hone na. So vha nga ntsendela CV yavho kha LinkedIn, kha Khodani Hlatshwayo, and then futhi kha YouTube ndi amba nga maanḓa nga CV uri vha tea u dzi vheisa hani. So vha nga tsheka na dzi video dza hone, ndi na dzi template futhi dza CV dzine vha nga shumisa dzone, uri vha songo to lindela ndi tshi ita mini, ndi tshi fhindula kha LinkedIn, ngori line ndi khulwanesa kha LinkedIn ya vhathu vhane vha khou nyanga u thusiwa. Na zwone zwi a vha thusa. Ndo no amba na vhathu vhanzhisa vhane ndo no vha thusa, not uri ndo to vha thusa, vho ya vha tsheka video dzanga, vha shumisa template dzanga dza CV dzine dza vha hone kha YouTube, vha fhedzisa vha khou hayariwa. And then hu na dziṅwe dzi website dzo fhambanaho na dzone dzine dza ita mini, dza ita CV, mara vha badela nyana kha dzo dzi website dza hone, vhathu vha nga shumisa dzone na dzone. And then kha u tsheka uri buḓo ḽine vha khou ṱoḓa u ṋanga ḽone ndi ḽone na, arali vha tsheka nga maanḓa khamphani nnzhi, dzi bazari dzine vha khou ṋea dzone dzi tea u vha vhudza uri mini, hu na demand kana a huna demand, ngori dzi bazari nnzhi dzi vha dzi pipeline ya future. Zwi amba zwori mini, arali vha khou tsheka bazari dzi vha khou ṋea vhathu vha 20, zwi amba zwori mini, in 5 years time vha nga ṱoḓa vhathu vha 20 vha mini, vha dzhene, vha joine company. So na dzi bazari dzi a kona u ita mini, u thusa kha u tsheka. Ende mabuḓo ane muthu anga ṋanga one a tou vha mabuḓo ane a nga u tendela uri u shume kha department dzo fhambananaho, hai kha nthihi fhedzi. Ya, mara na riṋe ri a thusa u ita mini, u thusa vhathu nga u ṋanga mabuḓo o fhambananaho. Ya. Aiwa, mbekanyamushumo ya kha ḓuvha ḽa ṋamusi ri pendela nga u tou rali, ndi tshi khou tenda zwa uri vho guda zwinzhi nga maanḓa. Khoḓani u vha mueletshedzi wavhuḓi nga maanḓesesa ri khou lavhelesa zwi kwamaho buḓo, ra vha ri khou ya kha CV. Ndi hanefhaḽa hune vhaṅwe vha vhathu vha sokou pfha nga ri vhone a vha tholiwi ngauri u khou tholiwa nga tshiḓivhano, fhedziha vha songo swika hune vha ḓi wana vha tshi khou lavhelesa CV yavho uri yo dzula nga ngonana. Ra dovha hafhu ra vha ri khou lavhelesa na buḓo uri ndi ḽine vha ḽi funana, ndi zwine zwa sia vha tshi vho tou pfhi ndi vho mupfuluwa, vha bva hafha, vha bva hafha, vha bva hafha, vha tshi bva hafhanoni. Maipfi o fhedzisela ndi afhio? Maipfi o fhedzisela musi ri khou takalela ṅwedzi wa vhafumakadzi ndi uri vhafumakadzi ri songo ḓi nyadza, riṋe ri a kona zwine vhanna vha kona u ita zwone. Ndi sedza hune nṋe ndo vha ndi hone, ho vha hu nṋe muthu wa mufumakadzi fhedzi, and then ṋamusi ri khou amba ndo dzheniwa nga vhaṅwe vhafumakadzi vhanna, ende ndi ngori mini, ndi nṋe ne nda vha ḓisa hanefho, ngori mini, ndi a zwi ḓivha uri mini, riṋe vha vhafumakadzi ri a kona u humbula sa vhanna, so vha songo ḓi nyadza na luthihi, the future is bright. Yeah. Nṋe na vhone kha ri ṱangane tshifhingani tshi ḓaho, kha vha swika hune vha ḓi wana vha tshi khou tou ita fhedzi uri vha shere, vha subscribe, vha swika hune vha ḓi wana vha tshi khou rumela mashaka na dzikhonani, nga maanḓesesa vhaswa vhane vha kha ḓi u nanga mabuḓo. Ndi vhona ngari heino mbekanyamushumo ndi yavho, na vhabebi vhane vha khou nyaga u shela mulenzhe siani ḽo thusa vhana vhavho uri vha nange mabuḓo o teaho, fhedzi vha songo mu kombetshedza ḽine ha ḽi funi. Kha nṋe Vhasidzana Ntombi ya Karivhombo, Red Dice Pictures, ri ṱangana hanefhaḽa kha YouTube. Ndi zwone. Red Dice Pictures ri na vho hakhezwi vhaṱaleli, vhatikedzi, vhafuni vhayo, kha ri vha roṱhe kha ḓuvha ṋamusi. Ngauri riṋe ri vhathu vhatswu. The way vha vhuya vha vhona muṅwe a khou takuwa a vha nṱha ho vha fhira. Zwi ḓo thusa mini? Ṱoḓa u vha vha tshi vha zwone nga tshifhinga tshino tsha musi ri tshi vha A huna zwo no khou itea. Holo dzulo kha ri tshi thoma u nanga mbingano. A zwi ambi zwori ndo bebwa kha iyo family, ndi fanela u ita mulaṱa. So hedzi dzi ministry, they don't Yesu uri my people shall die because of lack of knowledge. Ha ngori vhathu Hola vha vha dzi vha dzo ḓala. Dziṅwe talente a ri koni u swikela wa Mushasha na Red Dice Pictures.